You got holes in your jeans and a few in your heart. You don't know what it means to me to watch you fall apart. 'Cause you're broken and bruised, but I can hold you through. I'll take you in my arms tonight, just me and you. Baby, in a heartbeat, I'll take you with me. I just wanna get to know ya. You're throwing me off beat, so I can't breathe. I just wanna get to show ya. If we're falling apart, I will fight for your heart. I could be your shield, I'll fight on the field. Baby, when life gets colder, I'll be a soldier. Na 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 na, I'll be a soldier. Na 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 na, just put up your arms. Hi Dars! Happy birthday! I am so thankful kaayo sa imong presensya sa akong kinabuhi for being such a very, very good friend. Thank you kaayo for always lifting me up sa time nga kanang ga-struggle ko, sa time nga down ko sa akong mga akads. You're always there to lend a hand. Salamat jud kaayo for always bringing joy sa among mga lives and mga friends. I'm praying, hoping, and wishing that in Isaiah 60:22 in the right time, the Lord will make it happen. Mahimo ratang mga engineer pohon o ma-reach na tuon sa mga pangandoy and desire sa tong kasing-kasing. I am diyan so proud of unsa ka strong despite sa nangaagian nimo last few weeks and days. You remain strong, Jude. Wala jud ka napadala sa mga problema. Always seek the presence of the Lord, and we are just here, your friends. Dili ka na mo biyaan, dili ka na mo pasagdan, o gihigugma jud ka na mo, Dars. Again, happy birthday, and may you enjoy the rest of the day mo. Hi Kuya Loy, happy birthday. Ang wish na ko sa imo is unta happy ka karon, happy imong heart, mag-heal ang wound sa imong heart tungod sa nahitabo, and ayaw galimot nga naarami mga barkada nimo, anda maminaw sa imuha, anda motabang, and ayaw kalimot nga naami naara jud mi diri Kuya Loy. Happy birthday. Maara to Kuya Loy. Happy birthday. Love you. Hello Kuya Loy, happy birthday. Happiest birthday bisan pa man sa mga butang nga imong nahiaguman karon sa mga panghitabo nga wala na to gi-expect. I know nga lisod gyud ang imong journey nga gina-take karon. Isod kayo mag-cope up. Kabalo ko nga napaka sa emotion nga dili lalim, dili sayon, and kabalo ko nga naa kay butang nga gusto nimong mahitabo sa imong birthday nga dili namo kaya ihatag sa imuha. Pero ang ako mga pagpanghinaot Kuya Loy nga bisan pa man sa mga butang nga mga ingon ana nga magpadayon gihapon ka nga magmadasigon sa imong pagtuon sa imong pamilya ug sa tanang butang nga imong gustong buhaton nga makapalipay sa imuha. Kay nasayod ko nga ang tanang mga butang adunay nakatakda nga mga panahon. Dili man sa atong gina-expect nga day, pero kabalo ko nga ang tanang mga pagsulay nga inyong naangkon karon kay kaya kay naisurpass nimo. Kay wala may mga butang, wala may pagsulay na gihatag ang Ginoo sa to nga dili na to kaya. I hope you all the best Kuya Loy. Ang tanan nimong desire sa imong heart ihatag na ni Lord. Tanan nimo nga mga pangandoy ihatag na ni Lord sa imuha. Nagiyahan kaniya sa tibok nimo nga kinabuhi. Hangtod sa mahuman ka sa imong goal. Keep on thriving, keep on surviving. Pag naman kay mga kalisod, dilimot ka to, we are here nga motabang sa imuha. And
bisan pa man nga adunay nawala, pero later on sumala pa sa ginakaingon sa matag ulan nga maabot sa tuwa naman dyan na rainbow. So sa matag luha nga imong giagas, sa matag kaguol nga imong na feel, kabalo ko mas times 2 pa ang mga kalipay nga maabot diha sa imong family. Katulang niya, God bless you and God bless your family sa makanunayon and laban lang ka pirmi, kabalo ko nga nindot kid pagabot nato sa ato ang finish line. I love you so much Kuya Loy and God bless you always. Happy birthday ya. Happy birthday Kuya Loy. Happy birthday. May God bless you abundantly and with your family Kuya Loy. I pray na unta ma-okay na inyong heart. I know dili dayon okay ang kuan. I know deep inside lisod ang mawalaan o family member, pero I hope na bless mo ni God always, good health sa imo ug sa imong family. Unta pagpadayon kasi imong pagkamaayo Kuya Loy. You know, ikaw gyud ang gabring og positive vibe sa grupo, tapos mingaw kayo ang grupo pag wala ka Kuya Loy. Ikaw ang gahatag og ikaw ang ga-joke, bisan ang storya ang mapaingon sa imuha okay kay sa imuha, tas mapahappy gyud ni mo permi. Unta dili ka magbago, tapos i-treasure permi ang mga tao nga nasa imong palibot Kuya Loy. Kung sa man ang nakakaroon, bless Japon bisag sa pa ang atong mga magian. Stay strong lang Kuya Loy. Putan si God, pray lang po always. Then, ito, laban lang ta sa life. Catch up lang ka sa ACADS. And we love you Kuya Loy. Ito, happy birthday. Bye. Happy birthday, Kuya Loy! Happy birthday Kuya Loy. I wish you good health and as well as sa imo sang family. Be strong lang Dilia. Keep fighting always. And tama, enjoy ka sa imong day to day because today is your birthday. Once again, happy birthday ya. Hi Kuya Loy, happy birthday. I know jud no nga dili happy imong birthday ron kay grabe timing jud kaayo ang pagkawala sa imong papa nga sunod jud sa imong birthday. But I pray for God's comfort sa imuha and sa imuhang family. I know nga dili na siya dali jud nga recovery, but I pray for the healing Kuya Loy and dasig lang. This is the time nga maging strong ka, and I know that God has a purpose and kabalo ko nga naa jud rason ang tanan. Everything happens for a reason jud. And kanang I hope and pray that God will give you more birthdays to come, good health, also sa imong healing, and catch up lang ta sa ACADS Kuya Lloyd. Fighting lang, dasig lang. I know nga grabe proud kay imong papa sa imong mga achievement, and please know that we love you Kuya Lloyd. And kung wala ka sa barkada or kung wala ka sa circle of friends, kay ma-feel dyan na mo nga ka ng mingaw, kay ikaw dyan ang kanabitang gapa-hype or what do we call us, kanang gahatag o lingaw sa tuang barkadahan. So padayon lang Kuya Loy, stay strong, and narami always nga mo support and ga-care sa imuha. We love you Kuya Loy, happy birthday, and stay happy lang, be strong lang jud, fighting nanta sa life. That's all Kuya Loy, happy birthday. I will be a soldier, baby, in a heartbeat. I'll take you with me. I just wanna get to know ya. You're throwing me off beat, so I can't
birthday, Loy. I know this birthday was sad and correct. Ito, Loy, ay happy birthday, Loy. Kanang wish you all the best. And, from Goro to? Oh, ere. Loy, kabalo man ka nga, sa may ka proud sa imuha o imong family. As in, like, proud kami sa imuha. Taas mo ka gusunay. Wow. Sabi, di ko kabalo mag-seryoso gid ay. Loy, sorry gid ayo sa ako ang mga message pero binuang gid ka ayo Loy kay tabalog ka kalikot na mo mag-seryoso. Sa mo inani na. Wait, happy birthday, Loy. Proud you kami sa imuha, Loy. Antay padayon nimo imuhang unsa ka karon. Ipadayon lang imuhang pagkababa. Ay dili tumboy na siya Friday mo palot na siya. Loy, mubalik na kasi imong pagkato. Ay dili, mubalik na kasi imong pagkalalaki. Tomboy era. Oh, mahimo na kang tomboy karo Friday. Ay unsa ka Friday is next week? Loy, paning kamot og eskwela, Loy, para ma-engineer gyud ka, Loy. Kaya para malipay ko yung papa ko sa karon. Even though wala na siya, malipay gyapon siya. Ana. Tapos unsa pa? Hala, puros mga maka-pressure mo good ning kuan ni Janica good way English kasi Janica ayawa gikira si Janica mo message ni Louie ay. Mora to siya Loy. Happy birthday. Mwah. Happy birthday, Loy! It's your special day. I know this is not your happiest birthday nga ma-experience ron because of what happened to your papa. Now, this is the first time nga mag-celebrate kag birthday nga wala imong father. But still, Loy, be strong lang always. Laban lang sa life and always remember na arami diri. Ga care of support mo. Happy birthday, Loy! Love ya! Mwah! Hi Louie, how are you? So I hope you're doing well. So, do you know what today is? Of course, it's your birthday, my friends. So wishing you a very happy birthday, filled with love and joy. I know that this year has been incredibly challenging with the loss of your father, but today is a reminder that life still holds moments of happiness and hope. Your father's memory will always be with you, and I'm sure he'd always want to see you smile and celebrate. Embrace the love and support of your friends and family, and remember that you are not alone in this journey. So may this year bring you strength, healing, and countless reasons to be happy. So keep your head up and heart open, for brighter days are on the horizon. So once again, Louie, happy birthday. May you may you enjoy your day, and God bless you always. Hi, Loy. Happy birthday. Kanang, I hope na ma-enjoy imong kanang birthday o kanang, I hope na kanang unsa imong mga pangandoy, ma-achieve nimo, unsa imong mga plano sa imong kinabuhi o kanang be careful sa imong pangalakaw-lakaw kay lagar na bakay ka. Mora na. Happy birthday. Hi Loy, happy birthday. I know it's a very sad birthday since imong father is wala na, and I'm sorry if I wasn't there during imong burial sa imong papa, but I prayed that I hope you heal, and I wish na unta permanente ka nga nasa safety, and I know your father will be very proud of you, especially sa imong mga na-achieve, and I hope mahimo kang successful in the near future, and laban lang. I know every struggle nga imong kaka-face karon imo ra nang ma-conquer, and I know God ka strong nga bayot. And as for that, and unta pakuyab na ka. Unta dili na ka mapatulog bata. Basta joke lang. Basta I wish nga madugay pa yung kinabuhi. Uy, basta kay laban man sa kinabuhi yun. Ayag undang kay na imong papa per me mag-guide sa imo. Happy birthday. I love you so much. Happy birthday sa ako, ang kababata plus BFF plus igsoon. Happy birthday, Loy. I know na dili kay happy imong birthday karon tungod sa imong late father, but I'm so proud of the life you have built.
And I'm so happy to be part of Ukpon. And we've made so many wonderful memories together since sa una pa din do, mga bata pa ta, mga kabuang na to. And cheers to many more pa. And I hope your birthday is just like you, fun, sweet, and full of love. Kaya nga naman ka na pagkatao. Once again, happy birthday, Loy. Enjoy your day. And stay strong. Kita-kits soon. Hey Lord, happy birthday. Ilan na yung edad? Uy! Without, happy birthday Lloyd. Wish you all the best. And I know, isod para sa mga dawaton ang mga naitabot karon. Pero, kung ingon is, laban lang. Abot mo ito sa mga inan. Naging mga mawala, doon ako doon naman. Pero, kay gwapahan ko, so, I'm so pretty. Kita ka na? Wow! Okay, bitaw, happy birthday, Loy. Once again, happy birthday. Kaon miya. Hi Loy, happy birthday. Char, dalangan na siya. Today is your birthday. Enjoy your day. Kay mo din ataw karon. So dili ta magdrama-drama sa ato ang life. Tanan man jud mawala, tanan may maabot. So everything happens for a reason. Thank you so much. Bitaw Loy, I love you always. Kabalo ka ana nara may permanente dire para sa emo ha. Si Rona, perminti na sa imong tapay. Unta di ka matug na buwan, checks. Mag-amping ka always, Loy, kay kabalo ka sa panahon karon wala na itarong nga tao. Char! Char, bitaw lang. Happy birthday, I love you, I love you, I love you. Mwah, mwah. Chloe, happy birthday. Isa ra kong wish sa imo ha. Unta na nakaiyab. Grabe, draa kayo. Hi Loy. First of all, happy birthday, and I wish you the best and many more years to come. And always be positive, always be happy, keep strong lang yun. Always be strong. And padayon kay kapit na gyud mo mag-graduate sa naon na lang yun. And to your family, always be happy with your friends. And ayaw lang yun wala na yung mga tubuang kayo. Ikaw jud ang mo ang happy pair. Without you, Loy, di gud ni makumpleto sa atong barkada. And maura to. Happy birthday. Hi Louie, happy birthday. Wish na ko sa mo is more years to come, more candles blow, and then padayon sa yung pagkamay, and then yung tatagan pa kag more blessings. Marata Louie, I love you. Said remember this moment in the back of my mind, the time we stood with our shaking hands, the crowds in stands went wild. We were the kings and the queens, and they read off our names. You danced like you knew our lives would never be the same. You held your head like a hero on a history book page. It was the end of a decade, but the start of an age. Long live the walls we crashed through, how the kingdom lights shine just for me and you. I was screaming, long live all the magic we made, and bring on all the pretenders. One day we will be remembered as long live the walls we crashed through.
be remembered. I said remember this feeling.